ព្រះពុទ្ធភាសិតនឹងប្រពុតសំដែងថាកម្មំសត្តេវិភេកតិយតិទាំងហេណបនៃតតាយៈទាំងប្រែថាកម្មនឹងរមែងបែងចែកសត្វឲ្យខ្ពងខ្ពស់ទៀតហៅល្អអាក្រក់គឺកម្មនឹងបែងចែកញោមអត់មានប្រអិនប្រព្រំ ព្រះអតិទេពណាបែងចែកឲ្យទេដោយអាត្មាកើតមកជាតិនេះបានបួសមិនប្រអិនប្រព្រំឲ្យអាត្មាមកបួសទេគឺកម្មរៀបចំមកបណ្ដាលឲ្យអាត្មាចង់បួសហេតុអីបានញោមមិនចង់បួសថាញោមអត់មានឧបនិស្ស័យក្នុងការបួសបើចេះតែបួសបានគ្រប់គ្នាហើយអត់មានអ្នកនៅផ្ទះទេមែនទេអញ្ចឹងគឺថាសត្វលោកទាំងអស់ហូបកម្មបែងចែក ទៀតថោកពងខ្ពស់ល្អអាក្រក់គឺកម្មបែងចែកក្នុងកម្ពីថាបែងចែករហូតដល់14បន្តមកលើកឡើងគ្រប់មិនគ្រប់ឥឡូវចាំស្ដាប់ទាំងអស់ទី1ប្រពន្ធសម្ដែងថាអ្នកអាយុវែងមកពីជាតិមុនអត់បានសម្លាប់សត្វទី1ទី2អ្នកអាយុខ្លីមកពីជាតិមុនសម្លាប់សត្វទី3អ្នក មានរោគច្រើនមកពីជាតិមុនអ្នកនឹងបានបៀតបៀនសត្វបៀតបៀនមនុស្សសត្វទី4អ្នកនឹងអត់ត្រូវមានជំងឺដង្កាត់កើតមកសុខភាពល្អប្រសើរនឹងមកពីអត់បានបៀតបៀនសត្វហ្នឹងហើយមនុស្សសត្វទី5អ្នកនឹងកើតមកសម្បុរអាក្រក់ សម្បុរអាក្រក់មិនមិនគ្រាន់តែខ្មៅអាក្រក់ទេខ្មៅខ្លះស្អាតទេខ្មៅសាអែមទេអញ្ចឹងពុទ្ធដូចអាត្មានេះខ្មៅសាអែមញោមមកសដាច់បាយអញ្ចឹងទី5ហ្នឹងខ្មៅទី5ហ៎ចែកថាទី5ក៏5ដែរព្រោះទី5ហ្នឹងគឺកើតមកសម្បុរអាក្រក់ហ្នឹងមកពីជាតិមុនខឹងច្រើនញោម យើងកំតានគិតជាតិនេះជាតិនេះបាយសរុបជាតិក្រោយទីដែរតាមើអញ្ចឹងកម្មដែលនាំឲ្យយើងសម្បុលមិនស្អាតហ្នឹងមកពីជាតិមុនហ្នឹងពុទ្ធសម្ដែងមកអញ្ចឹងព្រោះថាខឹងច្រើនណាប្រមួយអ្នកដែលកើតមកសម្បុលស្អាតណាសម្បុលស្អាតអ្នកខ្លះសអប៉ុន្តែមិនស្អាតទេណាញោមពាក្យថាស្អាតកើតមកសម្បុលស្អាតហ្នឹងគឺថាមកពីជាតិមុនហ្នឹង គាត់អត់សូវខឹងទេហើយយើងគិតមើលនៅក្នុងទិដ្ឋភាពជាក់ស្ដែងពេលដែលយើងខឹងញោមទៅឆ្លោះកញ្ចក់មើលមើលញោមបើមិនឃើញយាកនៅក្នុងកញ្ចក់ហ្នឹងមែនទេញោមញោមបើមែនអត់ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពេលដែលយើងខឹងយើងរត់ទៅឆ្លោះកញ្ចក់មើលមកបើមិនជួបយាកនៅកញ្ចក់ហ្នឹងបងហ្នឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាពេលខឹង អត់ស្អាតទេអញ្ចឹងបានប្រពុតថាអ្នកដែលអត់សូវខឹងជាតិណានាកើតមកគឺស្អាតសម្បុលណាបងសម្បុលទី7អ្នកដែលកើតមកមានទ្រព្យច្រើនប្រពុតថាជាតិមុនបានធ្វើទៀនអ្នកដូចឯកឧត្តមឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីកែកម្យ៉ាងនឹងលោកជំទាវអគ្គមហាបាសិកាពុទ្ធសាសនុបត្ថម្ភបណ្ឌិតម៉ាម៉ាឡៃដែលគាត់មានទ្រព្យធនមានសទ្ធាជ្រះថ្លាជួយជាតិជួយសាសនានេះ ឧបនិស្ស័យល្អណាស់ញោមបើគាត់អត់បានធ្វើទានពីជាតិមុនមកគាត់អត់មានធនធានទេអញ្ចឹងអ្នកដែលមានធនធានច្រើនគឺដោយសារគាត់បានធ្វើទានពីជាតិមុនហើយបើជាតិមុនគាត់ធ្វើហើយជាតិនេះគាត់ធ្វើទៀតញោមមើលជាតិក្រោយហ្នឹងជាតិនៅតែមានទៀតហ្នឹងហើយយើងអន់ ញោមហើយអត់ធ្វើ កាន់ដល់អត់ទៀតណាស់ញោមអញ្ចឹងបានគេនិយាយថាគេឲ្យគេឯងឲ្យឯងលាប់លឿញោមពាក្យហ្នឹងពាក្យគេឲ្យគេហ្នឹងគេថាគេឲ្យគេមានលុយគេធ្វើបុណ្យឯងឲ្យឯងអត់លុយអត់បានធ្វើបុណ្យគេគេឲ្យគេមានលុយធ្វើបុណ្យគេងាប់ទៅគេឡើងឋានសួគ៌ទៅលើនោះ ហើយរួចទៅចុះពីលើមកនៅកដាលនៅឋានមនុស្សទៀតឯងឲ្យឯងអត់បានធ្វើបុណ្យងាប់ទៅទៅក្រោម
ọt cầm cầm ọt cái đà cái đà lơ cái đà lơ anh ơi anh cái đà cầm cái đà cầm đạp tuần đấy nhôm nhôm anh đứng ạ đạp bát anh đứng mò vỉ mò vỉ tha bột sầm lai anh tha chuyện môn nè đại miên bàn thừa tiền những chuyện này sẽ bột trọp đó từ nè đại mật bàn thừa tiền cứ cạn máu ăn sơ miên trọp sập bạt thì nó cứ cầm nó bay chạy màu chẳng vào hai mươi tiền nè cạn máu không được cố phong phùa miên đào bản năng vào nè để cạn máu không được cố phong phùa nó cứ đại xá quát chuyện môn cất cờ rộp ở bụng mặt đài cất cờ rộp bục quốc đại cô cờ rộp cha tôm một đom prật thị cha nệ miên sel và song ấy chẳng á phở cất ban cờ rộp chiệt mồn đó chẳng cắt mọi chuyện đi cất cắt không từ cô phụng phùa con này dụ ra mình trầy con ốp bạn này dụ ra mình trầy con áp ba này cái nạp ba khai sai sở lai đi chỉ vuông xa này vuông cứ tha sót ta cái ban cờ rộp cái thư sạch đây cổ rộp chân bàn bê khá dương khơi con miên sạch đây cổ rộp dương thắng thư thông ấy cổ rộp kế thư thông thế ấy nó khó hay vào tạm bích cứ chỉ ca sần xong bụi phùng phùa tao được tiền đôi ấy đom bộ bạn này vô rộp mình trầy cài cùng gian khá nhé bê để con chụp ở xong con tuân luôn cổ rộp nà cổ rộp bên tên chẳng mơ chuyện này cất phong phuộc và năng thái cất cổ rộp và năng thái tiên đại dưỡng chung cá ớt man cổ rộp khơi lúc chẳng đã bốc lộ phó vần mên ở sông này hết nè nó hay thư mơ chuyện cổ rộp bàn phong phuộc đó chẳng bàn thạc kia ai nhai ai kì ngọp tàu tàu lư hay mò cả đà ai nhai ngọp tàu tàu cổ mấy mò cả đà toàn ấy nhóm đạp bàn ấy nè chẳng tàu prăng nữa nè chân đó bên nè để cắt máu không được cô mà ban phong phua nâng máu pí dương ọt ban khổ rộp nâng cắm nâng bay chạy màu chân hai mươi tiết nè để miên thả nạ bòn xạ phong phua mấy người dương được cô phong phua lên dây thả nạ bòn xạ nè để chuyện môn quạt miên ca khổ rộp hai ọt chân này ọt chân này đi chân cát màu nâng thua ở quạt miên thả nạ bồn xạ phung phua hơi nẹ đầy chân nền chân nền đi hơi ọt miên sẽ cảnh thật cầm nâng bành chạy sạch lúc ai phung phua rư thao tiếp ai là o rư ở cọng khư nâu lực cầm mình mên bà ân bà prom bà ân tì tiếp nà thua ở dương tì nâng bình nâng ná nhóm tạp toàn á lớt mà út tử hò mùi khlây tế rương à nào chia tề vì nhận nhóm lập đạp rừng nâng ngay à nào chia nâng prai nâng nông prai nâng nông prai và bốt bỏ ông prai nập tiên tớ kê bánh chạy bởi thiệt bởi thiệt nâng tớ là hốt bầm bay nở cô miên tớ nở cô rinh chì cử kiệt đàm nâng hay khăn ông nô nâng khăn ông tì cử rong mùi nâng miên kê co sang chật đầy đạn đầm co prea bà rộng ở xa rây được cơ thiệt chẳng hãy bàn ạc mà là nghịch mạnh ní có nực khơi bà sát bà tì chmà dương ní nơi phân này khá chuyện sẽ đánh ở lấy ní đà lục dùm tiêu ở kiệm hà ba sĩ ca bàn áo trông ca nghe rù rơ đầm bay riệp chom chú lăng vinh nơi phân này kháng chương này sản tì chma nơi rung tông kháng chương nó khơi miên put bộ vọt put bộ vọt đôi chìa bóng chanh tàu bua bộ nâng ngày miên ru chùm lạ tiện tuông tàu nâng put bộ vọt chân thma kết thà ca sang và sản bản tì chma ní mình trăm tay ổ tư chùm bua bởi rì chìa bọt sân trẻ cổ ma nâng mây tọp tàng buôn tê cứ ổ tư chùm bua bộ put sạch nà ban chỉ miên rừng rào bộ phút này này khá miên bộ phút bạn để mà nâng để mà đoàn bộ chân nè sông nè phùm dương nè bất chỉ miên phọp Việt Sna phùng phùn nè bộ nâng chân hai ban
dương nằm khní cà pi thay toam rẻ xa nâng hay bà tam bên tên tâu nú miên ốc ca đôi chị bôn mẹ kẻ bùi chi bà trăm chú năm đà lục chùm tiêu kẹp mà hà bà sạc ca bàn đùi bà đam phư bà trăm chú năm nâng dương cú tài nằm khní tâu chô ru mọp o sà tô đôi chị ca nằm tâu nâu cà pi tâu bùi chi nâu bà bột bạc đi ma thoai chùm bố bà rà tà nạ trai nghĩa màu thơ ma chong nì dì ảnh nào chia tê vi nâng bị đám quát mình miên chú mua ảnh nào chia tê vi ấy tê vì bố ảnh nào chia tê vi miên này thật tê vật đá chú mua ảnh nào chia đời xa tê vật đá nâng miên sầm bố bố bà kà nà nồn bánh thơ ma chong nì dì đào tuông này xa chữ rương nâng cơ thạm nâu bê đẹp bê bà rê nà biên tớ sợ trây mình nẹ ô ba sĩ ca mà nẹ nâng khơi những cái co sang chết đầy đạc tầm co bởi bà rô mật thiệt bởi xa rây rực thiệt bà phụ phụt nông bà chết đầy nâng nẹ phùm nẹ sọc ấy kê cổ rộp bô chi ấy sọc cổ rộp tớ hay niên nâng con ọt miên cương rọt tả nạ vật thụ ấy đô nhẹ đọt tây tê còn chia sạch trầy đài mình sâu miên sầm bạc thuần thiên ấy tớ có còn miền bẩm non từ thoại bằng công về chặt đầy bắn đây không đồng nào pleasure quạt tới nữa có sắp từ khơi đam là nồng prey nữa về tranh cả là nồng prey nữa quạt có bạch ca buôn tuồng nhổ bạch ca buôn tuồng nữa có sợ bài chặt nhiệt nhổ sợ bài chặt sợ bài chặt na từ đòi phải chặt đấy có dục ca buôn tuồng nữa từ thoại bị chặt đầy vài vùng cung bảy đòn hay cả bôi chìp cà buồn tuồng nữa vị rìa sập bài sập cột hãy có thứ đầm nái trên màu vinh và màu vinh nó ngả chặt sập bài nó ngả toàn ọt rồi nhiệt nhôm thử bòn nhưng à đội lục chủng tiêu đội khnhiệt đã về để còn thử bòn đòn đó nó ọt bái có ọt bành hà này vô cả thạch chạy bòn này sau hộp bài mà thì đã về niêng nó đuôi khnề nhổm quát sập bài quát đào màu vinh nhổm ơi đào màu vinh sáp tam mọt đào tam phơi nữa sáp tam chua cô côn chảy cô côn chảy nữa đuôi riêng cá nhổm cô côn chảy nữa cá chảy niêng của ban chạm rắm rồi vô sập bài không bón đó đào màu vinh sáp tam cô côn chảy nó khơi niêng vật niêng mong nhóm vật nâng snai dàng sưu một vật hai vật tiết vật hai vật tiết có slap tờ slap tờ đừng ạ slap tờ nâng nông cầm pi nâng tha kroi bị slap tờ đầy xa pê nâng niêng ọt bàn chập chật tờ nông rương ấy đặt tấy vì khoa là chủ mùi bốn là pê slap tờ bốn nâng ọt phấl nôm ọt niêng tờ bà đệ sàn thị nâng nông sạch thàn xuất chân tì pi bỏ tăng óc của môi choan nó mới rập ở trâu phải không mà chạ tôm ma ri chỉ ca tao và tăng sa diêm mía tậu sĩ ta niêm miên ở tây bà rạn niêm tử sạp tây của môi choan còn chẳng tao và tăng nó choan tỷ pi và diêm mía ban choan tỷ bảy ai khi nông cập pi ta hai đấy ban niêng niêng ban tao và đệ sanh thị khi nông cầm nà chia tiêu đá đào bên niêng ca chia tiêu đá nứng sầm bol rồi bỏ niêng nứng cứ miên bùa sầm bol sát đôi ca là nồng chẳng nhộng nắng bán kỳ hao niên khá an nào chia tề vì tề thị đá để miên sầm bol đôi ca là nồng chẳng khi nông cầm pin nắng tha hai đấy ban niên tàu bật đệ sản thị khi nông cầm na tiểu đá cứ đòi à say niên ban nom ca buồn tuồng nắng tàu phai bị chặt đấy bùi chia chùm buộc quân presama sầm phật mơ nhiệt nhôm, bần năng xóm lấy ca tiêu đá nhôm cho tầm râm nè kiệm hai ba sạc cám đang dạng này dạng này thế phố bà thử bòn lăng lăng nâng lơ phì ca buồn tô nâng được tiệt phố hay nhiệt nhôm nè mười ngày đi